Ilulissani sila allaaqqilluni anorleraluartoq Avannaata Qimussersuaraanut anngunniunneq peqataasunit arfineq-marluusunit marlunngormat ingerlanneqarpoq. Sukkanniuffik 7,5 kilometerinik isorartussuseqarpoq. Tassanilu Narsarsuaq kaajallanneqassalluni. Aallareersimatsiaannarlutik siulliit sisamat unammilluarpasilereerlutik tarrimmata isiginnaariat 100 missaanniittut tikiffissamut utaqqiartorput. Sukkanniutitseqataasoq aperaara sukkanniunnissamut qanga piareersalersimanersoq. Oktoberimi ullut tamaasa nerisinnerulertarpakka, qimmit kusanartuutinnissaat pillugit. Sukkanniunnissamummita qanoq piareersaasarpa? Ualatinniarsaasarpakka qimutsillugit, tassami aalisartuugama aalisariarluarpagut. Sukkanniuttuni apuuttut siulliit marluk nasannapput. Nasannaannaratilli Avannaata Qimussersuaraanut peqataassallutik. Sukkanniuteqataasut ilaannut anaanaasup oqaatigaa tapersersuineq pingaaruteqarluinnartuusoq. Uatsinni tapersersorneqangaatsiartorujuugami. Nuannarisarigamiuk qimmit qimusserneq sukkanniunneq. Quttasertullumi takullugit nuannertaqaaq. Soorlumi-una quttasertoqartartoq? Tassa meeqqakka tamaasa arlaatigut imaattoraangata quttasertuaannangajattaavunga. Minutsit 15-it ingerlariiginnartut mittarfiup tungaaniit siulleq tunuap tungaanilu tulliusut marluk nueqaat. Arfineq-aappaattut inissippoq niviarsiarartatuaasoq Ilse Rasmussen. Arfernittullu inissippoq Liam Svend Clausen. Tallimaattut Aqqalu Mathiassen, sisamaattut Brian Nielsen, pingajuattut Nuno Jonas Fly, aappaattullu John Peter Jensen. Sukkanniunnermi ajugaavoq Milan Mathiussen. Milanillu ataataa aperaara qanoq akulikitsigisumik Milan qimusseqatigisarneraa. Aalisaraangama weekendini qimussimi ilaasarpoq, taava umiatsiaannaraangama aperisuaannarpoq qimussersinnaanerluni, soorunami aappeqarluni naameqartarpoq. Milan Mathiussen, 13-inik ukiulik, aatsaat Avannaata Qimussersuaraanut anngutilinngilaq. Aperaaralu katillugit qasseriarluni anngunnersoq. Pingasut. Qangamita annguteqqaarpa? 18. Aperaaralu ukiut pingasut tullerisiinnarlugit ilaalernersoq. Qanorippamita annguttoorluni? Nuannertorujuuvoq, taanna nukappiara tassa aappassaani angutsippara. Marlulissaappa. Qimussersuaraqarnissaanummita qanoq sungiusaassappat? Nalinginnaasutut ileqqorput atissuarput. Ingerlalluassaganerluni? Neriuppunga. Ilanngutassiap uumap suliarineqarnerata nalaani Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat nalunaaruteqarpoq coronavirusip aarleqqutigineqarnera pissutaalluni Avannaata Qimussersuaraa taamaatiinnarneqartoq. Uanga taamungaannarnermut nappaatiga atorlugu unnummut taamungaannarfigissavassi. Nakorsiunnianngilara iluaqutigigakku. Valerius Nielsen qaatusimasunngorlunga tigummanga silaarutsinikuugami. Pattaatilaarniarsiuk. Qujanaq. Taanna uanga qujassutissaqarfigisorujussuara pissutigalugu uanga nukinga kisiat ammaannannginnamiuk aammali inuiaqatigiinnut tunissutissatut taassuma ammaraminga. Taamaammat qujasaqaanga imaallaat ullumikkut taamungaannarnermut nappaatinngora iluatsillugu kalaaleqatikka qiimmassaliorpakka. Aliikkusersuisartoq Piitannguaq Alaufesen nukappiaqqat SAK-mi arsartartut angajoqqaavisa aningaasanik katersuiniarlutik arfininngormat kingullermik Taseralimmi aliikkusersuisimmassuk isiginnaartut ilagaat Valerius Nielsen Piitannguup isiginnaartitsinermik aliikkusersuinermillu sungiusartaleqqaarnerani sungiusaasuusoq. Tassa kollegiarput taamani inuusuttuaqqat maani kollegiartartut assigalugit, taavalu tassanngaanniit arfineq-marluk misilippaa. Taamanikkut unnukkut atuartitsinermi drama ilaatinneqartartoq Valeriusip ilinniartitsisuuffigisarsimavaa, tassalu Piitannguup isiginnaartitsinerup silarsuaanut pulajartornermini aallartiffigisimasaa. Taamaalluni ullut arlaanni qaammatit arlallit qaangiutereersut takuleriallaria ikani ungasiartumi Piitannguaq pinnguartoq misigissutsit aallaavigalugit eqqumiilaartumik pissusilersorluni. Taava nipilersuutitaqarami taanna ini pinnguarfigisarput tassami taamatut imaattorlu. Taava isigigakku, taava takoriaramiuk uilluni isigiginni uneriataarami. Taava assut alutoralugu taava unnuk taanna oqarfigivara naammassigatta amerlagamik inuusuttut arfineq-marlulertut. Pilerpara Piitannguaq naammassigutta oqaloqatigilaarumaarpakkit assut tupakkami qisuariarluni timaa immaqa misigaluni allaanngivippoq kukkulluni soorlu taamatut. Kalaallit taama tupattarat ila akerartungajattorsuutoq. Valeriusip oqarneratut unnuk taanna siullermeerluni Piitannguaq takusimavaa piginnaaneqaleriartortoq. Oqaloqatigigamiullu oqarfigalugu. Massakkut kisianni ullumikkut takusara alutoreqaara kimi, tassa nukit misigissutsit takutitat nukilerujorujorujussuaq alutoraara. Peqarputit ersittumik angisuumik. Piitannguaq taama peqqaarami inuttut tunuarsimaartuuvoq aammalu sassarsinnaaneq annertuumik ajornartorsiutigalugu. Unnukkut atuartitsinermi dramap ingerlattarnerata saniatigut Valeriusip nammineq kajumissutsiminik isiginnaartitsisartut pakkutat taamanikkut ingerlattaramigit Piitannguaq kajumissaarpaa taakkununnga ilannguteqqullugu. Kingusinnerusukkullu taamaallutik Valeriusi Piitannguarlu katersortarfimmi aliikkusersuisimapput. Taamanilu Piitannguup nalunngisaasa Piitannguaq isiginnaarsimavaat. Illarsimanngillalluunniit tupigusunnermik Piitannguaq ila allanngorsimasoq qanoq ililluni saperunnaarpa scenemi ima taamatut qanoq ililluni pilukassinnaalersimava. Tupigusuttorujussuusimagami. Taava naammassigatta ammukaratta ornissimavaat aperalugulu: Piitannguaq qanoq ilioravit, qanoq ilillutit taamatut saperunnaarvit? Taava ungasinnanga periarami tikkuarlugu oqarfigisimavai: Aajuna. Valeriusilu taakkunannga aperineqarami qanoq akissanerluni nalornisimavoq. Apeqqutaa imaalillugu akiinnarpara. Taamanikkut silalinnguusoq tiguakku, massakkut silaqanngilaq. Taanna ila. Taamaalilluni tassa sunaaffa siunissami tassa taanna ineriartortitassaa. Piitannguullu aliikkusersuisartutut ukioq manna ukiut 30-nngorpai. Ukiullu ingerlaneranni aliikkusersuutigisartakkani nammineq ineriartortillugit. Aamma ineriartornera taanna nammineerluni annerpaartaa suliarivaa, taamaattumik angusaa angeqaaq. Misiginarpunga qulliit kakuuttut eqqarsartunga. Tassaqalunniimmi ataasiliisunnguup paasivaa. Valeriusillu tulluusimaarutigaa Piitannguup aliikkusersuisartunngorneranut aqqutissiueqataagami. Pikkoreqaaq nunatta aliikkusersuisartuisa oqartariaqarpugut ullumikkut nuimanersaraat, tassa taanna uangaalluni aamma nuannerpoq aamma uannut angusaavoq angisooq naak nammineq inuttaata angugaluaraa aamma uanga soorunami sunnertittarpunga tassuuna pilluaammertarlunga. Usiuffanimi pilluaqqusisukkuit taamaalissanngitsukkuluit. Tissumataatiinnarpara. Matta. Qaleraalik. Berti aamma Hans Jensen Qaanaap akunnittarfianik, tassa Hotel Qaanaami, piginnittut akunnittarfiutaani oktoberip qaammataani pulaarpavut. Tamattuaqaasinna. Qaanaaq Hotel ukiut 28 matuma siorna ammarneqarpoq. Tallimanik sinittarfeqarpoq. Sinittarfiillu marlunnik siniffeqarlutik. Akunnittarfimmi Hans aqutsisuuvoq. Qasasiik uanga akisarpakka. Tassami ullut tamaasa computer ikeriarlugu ullut tamaasa computeriortarpunga. Soorunami akisassat akiortarlugit apersuisut. Inniminniinerit assigisaallu qarasaasiamini maani suliarisarlugit. Milorij, suppe. Nulia Berti akunnittarfimmi najugaqartunut iggassisarpoq, akunnittarfimmilu suliassat allat suliarisarlugit. Akunnittarfillu sammivallaartinnagu akunnittarfimmik piginnittut ilisaritilaaqaariartigit. Uanga Berti Petersenniunikuuvunga, Savissivimmi inuunikuuvunga. Kisianni nunarinikuuakka Siorapalumminngaanniit Aappilattoq Nanertut tikillugu. Taava 70-imi maanga uteqqippunga. Qatanngutigiit 2, 4, 6, arfineq-pingasut. Uanga Hans Jensen, Tuntasimi inuuvunga 1950-imi, taava nuutitaagatta maanga nooqataavugut. Nuuttaqattaarpugut maanngaanniit soorlu Siorapalummi aamma maanga. Ataata ajoqiugami. Peter Jensen. Nanalu Theresia. Taava ataata ajoqiummat nuuttaqattaarpugut Siorapalummi marloriarlugu maanngaanniit nuuppugut, maanngaanniit nuuppugut. Taava maanga, aamma taanna ukiut marlunnik maaniippugut Qaanaami. Værsgo. Bertip meeraallunili sinnattua tassalu. Meeraagallaarama aqaateqarama imannak juumuussannguaq. Taava juumuunngorusunnikuugama ukiut 20 pavani sulivunga napparsimmavimmi. Taava meeqqat ornisussiukkakka maani ila Aasianni ilinniartuugatta arfineq-pingasut sioqqaartussaagatta taava sinneri maani immaqa 44 missaani meeqqat tiguvakka. Hansilli ilinniagaa. HK-mi, Ikast Handelsskolemi atuarnikuuvunga. Taava KGU-mi sulivunga maani KGU-qqaartarpoq taamani. Hans nulianilu Berti meeraallutilli ilisimasarilerput. Qangarpiarli kammagiinermiit aappariinnermut ikaarsaarsimanersut aperaakka. Bertillu tamanna akilluarsinnaaneruaa. Uanga akiniarpara nalunngeqqiavi. Uanga qaavangitsi. 71-imi marsi qaammat. Aa. Ii. Ii. Ja. Soorunami. Qanoq ittut. Aa. Aappalaartoq peeriartorniaraat sunaaffa oqaluffimmi angaga pulaartorigakku nulialu aneqatigigakkit napparsimavimmi ineerannguami ineqarama pileriallariga Hansi Kilkini ammukarniartoq aappalaartorujuk peeriartorniaraq napparsimavimmi eqqaani sisusarami aamma. Aperigakku tiitoriartorumanngeqi, eqqaamanngeqi. Ii, eqqaamanngitsoq. Tiitoriartorpoq. Taamanili. Taama naapeqqaagut. Tiiginnaavissuanngilaq taamaappoq. Qaanaami akunnittarfik Hansimit Bertimillu ingerlatarineqarpoq. Paaserusunnarporlu sooq akunnittarfimmik ammaasimanersut. Tassa KGU suliallaarama takunngariaq takkuttaramik KGU apersuiartoq inissaqarpugut. Ikiulaarsinnaavisigut taava oqartarama inissiarsiussavassi. Taava aperisarpugut saniligut sooq tigusinnaavisigut uku marluk. Akilerumaarpassi, akilerumaarpassi tamaninnaq tamaat. Taava inissiarsiortarpugut kanani marluk, avani marluk, ikani marluk, ikani ataaseq pikani. Agguataartanngilaq tamatta siammartaramik. Inissiat apeqqutaatit. Taava tigusinnartaramik inuit tikerarusuttut. Taava amerlatsikkiartuinnarami ukiut tamaasa. Suliarujussuunngorami naggataatigut. Inissersiussisarneq aamma ajornakusoorami. Taava isumaqatigiippugut, isumaqataappoq, soormi sanaagutta illuaqqami imatut, taava unnuisarfiit qulit tigusinnaavugut, nerisaffeqarluni piujuneq tassa ajunngilaq. Hans nulianilu kinguaaqarput. Taamaammat aperaakka akunnittarfik siunissami kinguaariit tulliinut ingerlateqqinneqassanersoq. Naluara. Meeqqat tigusunnginnamik immaqa ingerlateqqiunissapput taamatut immaqa naluara. Suna naluattarpara qanoq isussaanerlugu. Imaassinnaavoq soorlu tunisariaqassagipput arlaannik imaassaaq pilorutsigu. Tusaamasagami turistinut manna. Tikittaqattaartarami taassiakkaat soorlu Schweizermiut tuluillu aappaa ilaannikkut tikittaqattaartarput ukiut tamangajaasa. Tamatta tusaamassaasutigivarput tamanna turisthotelimit. Nuannarisaramikku assut inuppalaarmat, angerlarsimappalaarmat soorlu imatut hotelersuimakkut assigalugit ingerlatsinnginnatta. Kræftimik nalaataqarnera. Atuagaq una atuakkanit ukunanit allaanerussuteqarpoq. Una. Atuagarmi una Suka K. Frederiksenimit kræftimik eqqugaanermi kingorna atuakkiaraa. Uanni sulinerup inuuninni initoqisup unitsikkallattariaqarnera annertuumik sunniuteqarpoq. Allanngorneq nammineq toqqanngisara akueruminaatippara. Nuunu Josefsen tallimariarluni qungatsimigut kræfteqarnerminik pilatsinnikuuvoq. Pikkunalaarpoq aamma takillugit. Atuagarlu atuaramiuk eqqortissimaqaaq. Suka atuakkiaa atuarlugu misigisimanarami uanga kisima taamatut eqqarsarsimanngilanga. Imaluunniit aamma eqqarsarnarami kisimiinngilanga. Eqqarsaat ilisarnangaaramik taavalu ilaa eqqissiallannarlutik. Atuarlugu aamma qianartorujussuuvoq. Taannaanngilarli. Taanna atuakkiorsimanera aamma imatut misigisimanarami. Imaallaat inuit paasisinnaasavaatigut. Suka K. Frederiksen kræfteqarneq pillugu kalaallisut atuakkanik saqqummisoqanngippallaarnera atuakkiornissaminut isumassarsiarisimavaa. Kræftilu oqallisigineqarnerunissaa pingaaruteqartoq aamma oqaatigaa. Kræftip nappaat naakittartorsuugami. Taava oqallisigissallugu pisariaqarpoq inuuneq ingerlaqqissappat pingaartumik soorlu imminut naammagisimaarluni aamma ingerlaqqinniarsarigaanni. Toqu qanittuaqqat misiginarami taava oqaasinngornissai tamakku tamarmik pisariaqartorujussuugamik aqqutissat qaamanerisi ujartussagaanni. Atuagarlu tigulluarneqarmat nuannaarutigaa. Nuannaajallanneqaaq timitalersinnaagakku imminut neriorsuutigisara. Tulluusimaarpugut soorunalimi aamma panikka ikiortigalugit taanna timitalersinnaammassuk aamma. Eqqarsaatigigiga unnugu. Naak nappaammik eqqugaanermini inuunermini ilungersunartorsiorsimagaluarluni eqqarsaatit nukinga imaannaanngitsoq pillugu ima oqaluttuarpoq. Uanga napparsimallunga Kaarin paniga akillaqutaq nalallunga fantaseerfigisarami. Aa, anillapputit hestit akornanniilerputit takorluuitillugit imaatillugit soorlu iluaniivillunga. Ila, tassa eqqarsartaaseq nukinga. Qulequtaq uani atuakkiani Anniarnerup silarsuaani tigulaagassuunga. Annianngilanga, annianngilanga, annianngilanga. Imminut oqaluuppunga. Upperusoqaara suli piffissanngunngitsoq maannakkut toqunissara. Taamaammat inuuneq pillugu assersuutit assilianngortitsinerit saqqummiunneqartartut tuppallersaatigaakka. Nappaatillu peerneqarnissaanut eqqarsartaasera suleqataasariaqartoq imminut qamuuna eqqaasittuarlunga. Atuagaq 83-inik quppernilik suut imarinerai Sukamut apeqqutigaara. Tassa uanga imminut misigissisikka, aqqusaagakka, utaqqinerit, kamaqarsinnaaneq immaqa ernimaneq, annilaanganeq, ersineq, nuannaarneq, qujamasunneq, taavalu aamma anersaalerineq. Tamaviisa taassuma iluani aqqusaagassat. Sapinngisamik allaaserivakka taavalu nerisaqarneq aamma ilanngullugu ilitsersuutitalerlugu suut atorneqarsinnaanersut nerissamik inuit imminnut illersuutaannik nukittorsarnissaannut neriullunga atorluarneqarsinnaassasoq. Pingasut. Nuunu Josefsenimulli kræftimik eqqugaasimasumut atuagaq kalaallisut allaneqarsimasoq pissarsiaqarfigilluarpaa. Aamma qallunaatut atuaraluarluni soorlu Kræftens Bekæmpelse immaqa allagaa allaasarami. Kalaallisut eqqarsarneq ajorami. Una kalaallisut eqqarsariarmat isertikkuminartorujussuugami. Soorlu ilaatigut uanga oqaasertalersimanngisakka atuakkami atuarakkit imaalinnga: Hoo, uanga aamma taamatut misiginikuuvunga. Oqaasinngortitsinera assukulooq iluarami oqilisaataallunilu. Tamannalu atuakkiortumut inunnut atuartussanut oqiliallaataanissaa siunertaasimavoq. Siunertamisut innera takusinnaavara, iluaqutissartai atorneqarput. Ilaatigut misigissutsit matoqqasorujussuit oqaasinngortinnikuuneri iluarineqartukuluugamik, imminerpiaq ilisarisinnaasarlugit aqqusaarneqartut, atuakkiamik nassuiaatigisakka, taava oqaasinngornerit taanna inimut oqiliallaataasaqisut tusaasinnaasarpara. Aamma nuannaarutigaara taamatut atorneqarmat, kisiannili aamma oqallisissiatut atorluarneqarsinnaasoq neriuutigivara. Atuagaq Nuummi atuakkani pisiarineqarsinnaavoq aamma Kattis Shop Caféani sineriammilu Pilersuisut ilaanni Brugsenillu ilaanni.